Asakwazi sizongibizela amakhamera obani bonke labo bantu ngilithele bona la. Uyangishaya. Obani bonke labantu. Uzokushaya vena. Uyangishaya. Uzokushaya vena. Uzokushaya vena. Yo. Uyangishaya. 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 Makhosi uyaphela wena. Makhosi Uyangishaya lo. akakusayi. Obani. Ubhizi kumithela indoda yakhe. Ulela kanjani nomakhosi? Ifika kanjani empedeni? Umakhosi Khuluma iqiniso. Usilana. Mana Khuluma ngikuthazela. iqiniso. Chaza mina. Umakhosi ushekimi. Kanje ngoba imidlalo yami ingaqhubeki kanje nje. Njalo sekunemidlalo eminingi Ikhonje kakhulu. lento ekhulumayo. Sekunemidlalo eminingi Cela kakhulu. uyakela indodami wayeke. Cela uyakela indodami. Yakela indodami wena. Nendodami le. Yizwa ngami. Shasa abantu kakhulu. Uthi Shasa mina mina mangalala kanye naye noma akakodwa yonke into yami izolo akukho ngengiphinda ngihlale phezu. Walungela ke after that. Akukulungile yonke imidlalo angithi awazi mama ngizokuchazela sofika endlini. Ukuchazela ukuthini? Ngifuna ukungizomchazela phela mama yonke into Chazele phela. Mama lalela mama. Lalela mama ngehlisa umoya. Ahlisa umoya wani? Makhosi mina ngoba ngifika nje la ngifike kuye la. Angithi uyakhumbula kule nyanga phelile ngangafika futhi kuye. Yeah. Wangisiza makhosi. Azange athi baby miyeke yekela into yenu ayiqede. Cha washo ngathi manje ngiyabona phela mina ayikho into eqhubeka la. Uthi umuntu akho simeni right ngicina ni right ekugcineni. Ubuyela kanjani kumakhosi? Iziningi izinto ezishintshile mama ngeke uzu understand ngoba naye. Izinto eshisho ukuthi wena sothandana naye solala naye. Angithandani Sobathi naye, ushiya ama Angithandana. Uzohlala nami la ngihlala khona. Lo khohlwe ngayo lo. Uzohlala nami. Ngifuna ukuyenza yonke into. Naye lo izinto zakhe ngeziphumelele. Angeke afike endawo. Izinto zakhe zizomosheka zonke. Wena uyindoda yami wena. Uhlulekile ukuthi anginakeke. Uhlulekile. Anginakeke. Woy. Uma manje onosikizana namakhosi nangu umfazi wakho phela. Bayana abafazi bakho Sifiso. Sifiso. Akafuni ukuthi Mara lo bani. Ulela Amtshela ukuthi usulela nomakhosi. Amtshela ukuthi uyangithanda. makhosi Angitshela ukuthi angithanda. ngiyakthanda mama. Ngitshela ukuthi awusamfuni. Hayi. Ngiyakthanda mama uyazi. Hayi Sifiso. Uyayazi nje. Mtshela na ukuthi awusamfuni. Aha. Manje. Mutshela ukuthi awusamfuni manje. Yela Uyabona nje manje yonke lento behlezi ibanga lesingayiboni kahle. Mutshela ukuthi awusayifuni yonke into izobe right. Mama mina Iphuma la kimi. Ngizohlala nawe mina sihambele siye la. Uyamyeka lo. Ayo kahle kuwena mphathi. Ingane zakho thina soba nengane zethu. Ingane zami. Uzwile ke? Uzwile ke? Makhosi umenze. Angeke ungeze lutho. Awusayi La wena. ngiphuma khona. Ya. Ngiphuma nayo yonke into. Ya. Ngithola abagogo. Wena ngeke ungeze Abakuphi lutho. makhosi? Nginabo la ngikhona khona. Nginabo la ngikhona khona. Ngithi lo owami uhlulekile ukuthi amnakekele. Wena Ngithi le ndoda yami. Ngiyamnakekela yonke into. Why La makhosi? ayifunayo uyayithola kimi. Uyakhuluma ngomfazi wakho uthi yena kamenzeli lokhu. Inje uma ungayiphakela iyahle kakho. Mayifikela kimi ngizoyiphakela idle isuthu. Angeke sasaba ukuwela kuwe. Ofuza yena makhosi ufuza indoda yakhe. Tadina ngayami le ndoda. Uhlulekile. Makhosi uthe uyabasiza manje sekuyekho kanjani mkhosi? Ngibasizile la ngimsiza kwa bengasiziyana bengisiza yena ukuthi uma athola imali azonikeza Makhosi mina. kanjani? Bengimenza Ifike ukuthi- kanjani ukuphethe ukuthi wena sowudlisa indoda le? Uyenzani uthatha ama-under wakhe? Asambe dani. Baba Yeah. yasaleka. Awuyindawo. Indawo lo. Awuyindawo. Yasistaba shami. Sifuna kuba busy nomuntu wami. Ngikhuluma Lo wami lo ngisenzele yena wami lo uhlulekile. Uhlulekile uphakele inja yakhe. Ngimenze ngicacile ngayo. Wami lo. Akufuni nina ngimlokazi ukuthi ngimenzeni. And ngiyazi ukuthi yini abangithanda. Mangasathi Dala ngicabuzwa umkhongo awusamthanda. Angicabuza. Angichazela. Angicabuza. Hayi Sifiso. Yaba
akasakuthandi uthanda akasathanda mina umenzeni uthanda mina na udala imanzi phuze ehlisa khohlwa ngale into hayi makhosi khohlwa ngale nto unamakhondo yini manje le yile ifake la makhosi Hamba ezingane. Sahambi sayindawo ngazenza ngiyedwa mina lengane ungazonyela wena Sifiso manje makhosi nenza nani noSifiso yini endlini makhosi wena ansebenzisa ikhondom noSifiso yini makhosi ngicela ngiphumela entombeni yakho mani ngaphumi nazo ukuthi asambe hey sasicela uphume ekala indoda yami awuphume phuma sisi phuma bonongoma bamasimbi khulomani maruwazi kahle phuma Sifiso sami makhosi wayuthakatha uSifiso angimthakatha wenzani ngongithandile uwami lo dali lo namaspems wakhe yini lela imanzi lento business disturbing us wena makhosi busy akusadanga namanje sifuna kuba busy sicela uphume sesutaka sakufuni mukela udaka sakufuni mukela sikeke sithanda ngifuna ukuhlala nomakhosi dali ngiyakuthanda ngizwe Sithi nisithoni sidlalele thina lana mina ukuthi ngivelaphi niya kuphi Sifiso sami uyangithanda makhosi owani lo mthanyelo makhosi ngubonile lapha late owani lo mshanelo Sifiso sami sendlini lo mshanela lo ngisebenza ngawo lo nalabantu labangenela entombeni yami la angeke kubahambela kahle labanye bazohamba bashayiswa ngemoto labanye bazohlukana nelo nemndeni wabo abayekela ukuthanda izinto zebantu wena usala ukhohlwa ukuthi akasakuthandi uthanda mina mina ngihamba ngindawo ngithole ngihlalele asambisendlini sana sami wena balizo na ana nathabiso ngini lezinto lezizohlala zingazindeli kahle ngithi mina ngiyahlahluba yonke into bagogo ngithi balizo na ana nathabiso ngithi manje hamba nezi ukuthi loshasa imoto hayi ndodami lona nginawo amandla cause namuhla nithi ngithathe indoda yomuntu kodwa namanje nginayo le ndoda lenishoko lo wami bagogo lona lo wami lo Langeke noma ngimthathe emfazi nomuntu lokusala kuse uwami kushaya sami isikhathula thokozani magogo o tla etsa jwang taba e ngwenyana ana buto tlo senya relationship a rona fela bjang since boy mara ake guilty giliwane mo o gitsima lena yena unyaka ngwana hae enga sanya ke na ka setli monna mo lona le thuki ba nga approaching mo lona le thuki ma fasting yeah ke no fasting wena wa wa morata wa rata ke wa morata lwe a wana ke iponetse opportunity ka dumela o ara ba botswa ka wa morata le nna ka rata itse bjao wa sontso morata o ratang le mar next so ra ro kana ha tla lo mong hape wa boraro a tsena go tsoro rata le no ile morata o tla depend ha a go depend go tlhantse go nne ntho ya nnete gore ine straight yeah mara no ke ithutile wa ithuta se so I think nbango ya go that's from today le go batla go keletse fela e one wena le demand solve mathata le nna o ikutsenyana go ile kweno o nna nyana kweno go e tla re mo berekiseng tlhalwanya o pila thadi DNA testing tla re nna mo fatshe re khalemana ke ntwe ne ke popela fela a ke nya go nna abusive fela go betha tshwarisa or go lwa le ntato o thuntshana le ntato or ntato a thuntshana le ka le baka la ga mara re tla ilokisa wela go ni wena nna o tla tla go le shapo le nna tlo pelo a ka fodile ke fodile go sona no a ke mona wa bona le no o ile go spanning ka pele ka a ke mona and nna a ke go supportela monno mo ngwana so re go nna ke to tha a go tha wa thalwa and a go tha sa ntlha monna gona monno o tshaba monno mo ene wena go kwatisa nna ka gore mosadi o wa me
a ona bothata ene Daniel wa bona mokhutshwane bja wa bona mokhutshwane wena o long ke moteng a go tshwene ke tla go wa itse ke tla wetsa ntho nngwe seng yo ke tla o dupa ene nna le wena re se ke mosadi le nna ke tla o irela a re tlo ba ya ka le wena ba show ba tsamara tsa bona la rona re le thu re tlo ba simbi ya re na Eh, ya re makala. ya motota iphile a re makela Ya re tla a re makala watch your a re step makela step se seng sa hao o se tlhokomele wena o utswa Daniel and then it's banet me brane a ke tlo thaba a kenya go tlo mura mora batho le ko o nya go morela ko kae kwa ntle re tlo kopana nna le wena re le two Ya bona manje a ulisana ona bothata bomkhulu one manje. of the good a things ona bothata Why wena? no dai ka lebaka la mosadi and then- re tlo tshwarana ka diwatshedi nna me bra wa nyaka ska yetsa daite a ke yetse ka ira e nka yetsa ko e sharp ko- e sharp me bra ko ira e sharp ne kopela o ntswale ka ntlo wa ntena a ke nya go tswela ka jarata tswale le two he le ma wena le ena wa hao ke tswa le wena ya bona Wena o ya hlaka. Ko lokisa dilo le ntata mo ka montlong. me bra ko rile ka re o ntswela ka motse are o ka re go saira o ka re ka o boi a ke boi mara ke le ntswela ka motse ya o kopela mara ke tle mo o wena ya ke tsena go ka moreng le bo iya o tla bua wa bua o tla ko ka moreng ile tsana o robala Daniel ka goa Daniel ya ntswela ka motse ke ja ke gobala re a burwa ke nya go gobala sister botsa motho wa hao a ntswele ka motse nna le wena re tla sala re solva mathata a rena a ka o re motlhadi o re sestere gape ke mo rile ka 97% a ke re o itse re wena 97% Before re senyeletsa dilo lo. Ai. ya A re a re tsamaye a re tsamaye senyeletsa le a re tsamaye Lemon, a ona lenyalo go na le ring mo tshwanetse e tsene mo lotong le tshepisane le reng O tlo mo nyala. Wena o itse tabe o nyaka le dialo o o nyaka Mr 97%. e be ka fufulela Wena. Tjo, O nka 97%. Lemon, O nyala mosadi wa hao. Lemon, wena eh, ye wena eh, ye wena eh, o nyala mosadi ya o tla kwena o loma o nyala mosadi ya kwena wena nna O tlo mo loma jwang meno a se le yo la frontline ne ka wa bona ona mele O wa medisa. wa bona ona mele ke tla feleletsa Ah. ke tla ntsha otlhe meno ya pila mme seturu ka mme a ntsetse ke tla o itshepile wena itshepile ka pelo ka mme a ntsetse le ntata le go mabitleng o bofile lepanta a ka bofa mapanta o bofile ke ntwa borukgo bawa a boe o wa itse Daniel o boleletsa le go batsa ke ra wena le ka mo ntlong ya ka gape ona mo wena mo ra yetsa mo wena mo Wa kamereng. o wa itse ke Daniel ya set plato bjo gape so sele le African se ke tla o loma o ntoma ka ona meno ende ke sina o sa thaba o ntoma mo kae mo otlhe mo a ke itse motse e burua ka ne go filela as from today go filela ka leboa Ya mama ufa ba Let's ba- decision without nna. Ya, a ke tswa lo tsulile. Awa mara nna ke boletse side O ya ka thoile. story rena ke rata papa o tikopotse mo bophelong ba ka e fela. Ke lokise dilo le ntata ka mo lapeng. emo le wena Tla o bolawa. wena wena na o ka se ko wa Daniel, le tla o bjang? nka o mpolaile nka o mpolaile kgale ke nna le mosadi o then ke re nka o mpolaile kgale ke nna le mosadi wa o sa bolaela ke bolaya mang ke sa bolaya ane o sa mo phusha Ke bolaya o wena. sa mo phusha o imile motho hai mawe o ska mo phusha ke o imile man le wena fuck man ke tla go ka moreng eya wa o sa yo wa bua ke sa jo skip a ke sa thabo skitiwa kgale ba skita ba ke tla nna le wena mo wa bona o shapo then ke tla ntsha ka lefestero paletse go tswa ka monyako ke ke tla ntsha ka lefestero o ntshunela soma ko sunela sona so ko sunela sona so Ana ke Ai, Ben. O nyaka go suna batho nna a sa tseba gore o suna mosadi yaka o suna le nne
ba o romile bang rumile ke rumiwa ke mang ke rumiwa ke mang ai ei we sentse wena wena o sentse everything Wa o se tlo. kwena o reile dimane wa rwa morata ke eh we and anhle re tlile mo re tlo lata wena because ben o reketse stand o re le tsamaya kaofela a re bjalo ne se serious Ne se ne se serious. serious ben o serious serious ke ifi between nna le o le wena wa nthalwa then ke bona ke na le beke ke itlhatswetsa ke itirike kan ke ka lwa ka a se lebaka laka eh a se lebaka laka wena ke wena ntse o nyaka bjalo gore o ne le lebaka le leso wa nthalwa maybe ka gore o monna ke monna o ka tlhalosetsa gore bothata ba ka ke eng wena ga mo ke botse wena gore bothata bao ke eh nna nka se o botse bothata ka O, gore ena o- nna ke tse bothata o bao ena o boletse bothata ko sona no go boleletse batho ba ke ba biditseng nna gore ba tle ka matlo nthusa a re nna ke mo fe financial ke mo fe tšeng ee go ya ka gore wena o ntse a bjalo bereka o bereke o mo fa tšhelete e tsabe a ke thobe banka o etsang ke ra ka bereka ka e hantle mo magalabeng ba o yetsa hamnate ne because there's no way man ungahlala ne ke itshoka fela mo o that's why ke ra se ngwana o wetsa pele a yetse pele o talented yena a phale ntata ka montlong mare o kgonne mo apolela ben wa utlwa ba re o apolela yetse bjalo a re a o yetse pele nna ke tlhago ke tlhago ka ira ne ka ira and then o botsa nna ke botse o mang botsa nna gape gore wa ira wena ee o palala le gore sorry monna bjano ke reng okay ai a ke re rona re tlile hantlhantle go tlo lata mokena ee a re tsamaeleng monke ke motho wa mo aye a re nna ona go ke na wa gana hamba emel phuma ke Ari. mosini wa me phuma wena diaparo tsa kweno o tla di kry-a kweno damut a re tsamaya a ke sanya go lokisa se damut a go re na le dilo tse dintšhi di a lokisiwa wena tsa mo lokisa le dimane mara ke nyako tsamaya le ena aieng ntsweleng ka motse o nyako nna mo bona ke nyako tshela metsi ke tlhape ke ikapele ke konoja o nthapisa somang ai o mo thapisa o mo thapisa o tlilo ntshenyetsa wa o mo thapisa o mo thapisa wena o tsena kae ke tsena ka gore nna ke na le wena sa ntlha le tshebisane reng wa nthalwana e le ngwana kwa gae and then nna o tshebisitse reng tshwanetse ko tlele naganang a o itse ke reng tatwena a ke di nagane ke dio tsa nnete tse ke di bolelang ka gore nna ke na le boxa ebile a o seng ko e bone mara pila daniel go ka mpotsang le na le kgwedi tse kae ore ngwaga tse ka le rata kgale kgale phela ba khuluma indaba ya 2016 kgale e seng ka tseno 2016 daniel ya o tshepile somelolo ee o tshepile o nyaka ko mama ke tla o mama ka o lodi before sikuluma asambe zisi hambani mphumele ngomusi ka re o kry-ile ka fa tato ko kry-ile mo ke mo amang mo wena ke ke mo a rona ke mo a rona ya o bolela nnete ke mo a rona mo wena le mo ke mo a rona wena le nna a re Ari ye Dani. Mr. Bokore ile ka re ga ka Ari abuse ye. go tlapana le ikemela emela tsa montse ka first na re ee a re ye den a re ye wa gana den wa gana ka mo foster wa gana ke o nyaka ba wanela me pero diaparo o tla re fa chance gore tswela ka mo ndiriso le mathata re a some belief mara ne ke kopela gore tswela re solve mathata re o ke speak ya tswela nyana go ndiritse mara o a kgona re ye baba aye ya danki amba phuka ye abuti Ah, a o kupa ke nyako lokisa dilo le a ke nyake abu kupa le montsheng wa itse gore a bankintshin a bankin ema bro ko pa se dimana mo ntlong ya mo ntwe ke a runa okay asambe ben asambe
Iphetli. Uya awufuna ukuhamba. Lengitha kae? Ben asamba, Ben intombazana yakho asambe Ben. Asambe. No, asambe Ben. Angithi ugele uyamuza ukuthi uyasanda. Ya, rikitie didenya. Didenya wewe. Kefing. Hayi tengita. Inyake umuntu ngawo. Oyikirele, ebelose. Kalokopela ba. Okay. Abuti, wena o rekisa crystal and mugeli wa ditsiba di crystal hore o di beile ko kae. Ne? Wena o nyaka tšhelete ya crystal. Wa morata abuti o. Ka just overall ka pijama le once. Wa pijama le once. Ke re ka pijama le once ke morata ka just. Wena o rata ausi o. Yo, ha. A rata. Ka king. No ba botlhe go saba nyaka lo rikae wena sima o rikae So go gona o lo rekisa ridu ya no mbona ne tsama rekisa mshaba down banna ba rekisa banna ba tsana strata rekisa mshaba down wa utlwa mshaba down mshaba down sa ka mo banyana ba bereka nle na emela rekile o tla o re nga rekisa mshaba down o tla no tla reka ka o rekisa o mo rekiseditse ka bokae le wena o tlile le gate na tilo reka gate file lo rana ya ka yona ke lo reka wa ro rekile oh wena o mo fa chelete because of unyaka ke tsa gate necessary ape nna ke style ke tsa pila ne yeah ke tsa gate ka tsama ai ka o bona o ikuki iyo ka o bona o ikuki la ikuki la gate rekile ke mo ne la bo a tsamaile gate he baby ka ka ikuki o le bela ka sa ikuka tso ke di bala ntlele wa mmona o ile fela aka se ikuki aka se ikuki fence tsela motho ntlele kana wa o ka bakala stress o lwela mo la te kwa dingwe o moditse na le sukiri motho a itsoge o moditse nga nna kwa go yes sukireng ya no hape a itsoge mo wena a itsoge a se monna fele ke moditse le ngwanya a itsoge o ska ikhuta tsamaela fa ke kotata ka ka e wena le le so baby a wena nna ke feditse ga motho wa ka a ke nana kala ke feditse ga moshime yo ka a se utsamaela baby a go ke gate high sister monna go nkemetse yes girl go ka gate a go ke gate wa yana ke go bona go ka gate wa yana ka yo shembo na Chitamo. baby when I go reka ka gate ko la mo man go reka gate when ya la mu ke ra ga ke kanya na matane ari am putai ke ra wai wait when I tell her ko mi ha ta ka ya ke na list kids out ta la ko tsamaela asamo wa ke criticize mo asima sono po putai asima sono po yo mu wena ke mina yo chasha ka mokhokela rata a mo pinya no no ro traya series nya no rungwe kopantsha o kopantsha series ka se mo ke wena tsa kote mo nthe wena chiftele sadilo ikala ke sadilo tsaka wena ikala ke sadilo tsaka sadilo tsaka Tolelo tse di. ke sadilo tsaka wa o sa boela nke ke tsaya nke re re Ha se tsi. O bua. ona o tla batalla o tla ona sina ba nna asinna ba asinna mo tsa e kwabo Wai wai kuba. oya ke ke tsolo na ba di ba di ba mafune maphodisa Na no ba bang kuba. Be ka botsa. Ka itse nna le nna. Di ka botsa ka 2. Ya re Ka botsa ka 3. 3 e ngoila o ta di kry. Nna le nna. O ta pala le tsende. Nna le nna na A ke nene. are 3 o ba 3 Ko mantshama ba. kana sentse mo 3 waring Na re ko mantshama ba. Na re ko nna lwena. solale lona le le ka batho le o sa re sese Ku bone tsa batho ba ba le ka o sa la wena i tsoka mo man mo ko ka pensi o ai manai man wena tsa le kete Sis ka pele ba di le tsende.
yes. Happen na sotiga kai bereke. Kanan regeti. Man. Una no raga rega ke regisa nyana ke regla fridge. Fridge regila ke no nyana. Nyana ke tanya na ko khamisa sosio. Nyana. Ya patala yo shit. Nyana wa rada. Yo shit. Nyana yo. Nyana we. Nyana. I Wena di dimala. Budina, utilisa ko dia lana kay tugisa to. Labis tu kay Stefana sa tshetsuri serikisa nyono serikisa. Sa to. Na ina le business dal. Business. Ya to sa bana business. Ropa ke molala. Ropa ke molala o bileng ka. Molala o bileng ka mo kona. Kasi Scooby. Nolaga ko. Abu ne ke tsama. Na ka mo ke le rata mo. Ay regala ke wa ga fa matsa. Ko dia ka bana ya ke. Au si ya ba ke bana ko ne ke tsama. Na ke na le tswa pitwa ke kopana le lena mara kopana le tshwarelane. Mara wa ke. Ka lo kopa. Okay, a re lokiseng taba e. Like Yo re lukisa bya matho ba bana le matswe ba botse. Ke mana matswa ba botlhano. Nana ke tsama tsuma ka re mona ko ile talent ka mmere. Ne, first of all, ke wena di dimala. Ona re le mosadi. La ka le mosadi. I was le ka morena le mosadi. Wena ko fokare. Okay. Awusanke rungwa letho. Uyithothi into no imatla ne. But I don't like it for wena. Ulwansa mugel gore tsamaeli gate ya. Gate ya high wine yaka. I cook as a baby. Ire ko bontshene. Honya go bona series I cook. Cook. A ke lola le medem. A cooke gate ya tso go bontshora ga se cook. Ali wen. Ba cook sa ma. Alla sponsor ga ifa mereko. Ai tse ke tsa ke re mo lwena mo tloeletse. Ke mo tloetsa ke ka mo tloela. Ke se ke ta go le go cook. Tsa melona mara ke re ke se. Ai se se bona mo tloela. Tu sai. Mo tloela. Tu sai. Ai cook. Tama cook. I cook. Ola bela ire. Ke re la rona sa to go ga lo tsa rona. Ngere ngao ke so se fela. O go pepile, o sa ntsenyetsa. Please girl. Oh Jesus. Ya Oh. wa rata di. Ka ron khotla. Sesi. Wena go phapathela wena. Go phapathela o tla o clip lady. Yaka. A be re bibi la matswela. O e bona. Wena theko lona le ntsipila la. Le no ke pregnant go ra kana na pregnant go bi kai. Yes girl. Go bi tswa ke ro botsa re kana lwana. Banyane. A go tsama ke ntse ke sala le bana morao. Banyane go la motho ke fentse. Tlola motho ke fentse. Re se bukwan le ro hana. A go so a re so ko na ke director ka rexa pila la. Tlola motho a fuke fentse hae re bona fela ga ba fole. A o se khona mari. Basala le ambulance. Le re moshara. Wena ya moshare ngwe. Ya moshare. Go ba ka mo ngape. Tla mo ke mo ngape. Ine. A se tsa mo ga. Mo tla man. Tla mo. Na ke modibina. La man. Wena la bang tsa. Wena ke re go rekela gate man. O re ka bang tsa ma. Wa re ke tsa mai ka ditse ka tswa e turi. Ha ke re ntse sa ya tsa so na wa ka wena. Sa ke 1.1 Bantura witse le di price o kilo bana gita 1.2 e bian. Asi go le ku. Au sutana. Wena ke bana re go ya
Repeat. Yeah, repeat, baby. Kwatsentsha gate kae? Tsena ga gate e nka re ke go e reka. Na ra go tsere go e O reka. sa reka sano te o lwena o tla o re gate. Gate eng. O tlo tsa Ke gate. ya phone. Ya o biesa go sham. O ro busy sham. Ke di client tsa di o founela. It's king. Ja, Ke call ya di crystal tse. mami. Ke Wena tsona o tsa ka protecta thoba. business ya monna ha Ana wena business. girlfriend. Mami ne. Bofefe na ke bothola reti mara business ya rona. Ke tšhelete ya ene na ke bula imotho. Ne? Yeah. Nna La re dira rekisetsa business ene. fela. Yeah. Ha go nna ntse ke tra- O kentse di ke di ntho tsena. What Yeah, it's jam mama ye Ke di jam. Di Ke mo jam. tsentseditse tsona. wena motse e ke tsentseditse A se nna go tsentseditse. go wena la Ai, au sitaba ya hao e fedile. A re ka bafana au bafana mara no tsene no na metse mpetolo wa bafana mara no le moteng ke khana go no le moteng e khana tsone yo fela o no kana Are you interested? Tell me to talk. monna kana ba ene Say mama. Amara ga se dilo tse. utlwa Wa sa kwelichi. Wa kwelichi. Ah, kwelichi bife. Kwelichi. Ah, wa. Ah, kwelichi pia. mota ai kanna Ele munno mo. Ayuru kerele boyfriend temi. There is one. What's what? Agadi bua. Bo. Ai, talmeti. Si di bete, come sarà sa kuka gate. Come sa kuka gate. Asa kuka gate. Ke bone se soro bolo. Asa kuka gate. Ya to. Yo bona Aumara. Libo fefa go fit system sesi. Una metse mo Aumara. Mara fefa ba bereka yong. Ba fefa ba bereka sister go botse. You will die young. Kidi nyane. Santini nyane sister. Yukolo santini ka. Sentu to pinya. Sentu to pinya wano. Sentu to pinya moteto to ke. Rulaya. Fete ya imela yo kasi kuki. Fete I see you. Tusagiwa misi motao au sukupa rinkwale and then it's getting out of hand ne. Mo fefe beto bola. Yeah, Mareno wa shop. We Alicia. Pompo we ingwena. Ora pompo. Mo fa se mo. Mo fefe mo busy papa re ko botso busy. Au busy shame re ko botso. Mo fefe sentse bo tlo mo kikika ngwano. Ke dinyane tse ke dinyane. Tsama tswela pele. Ai o fedile ga go kikita. okay. Ai runa ra tsamaya ne. Au sukupa ba shapo ne. Aba ba shapo sentse kula dawo. Ba shapo ra mitso bya. I'll see, you know, this thing is getting out of hand, ne? And then, like, Rutusi Sanke, and then, also Tanse Atole helping Yana, and then, Ribono Hore, Wesa Juang Ausene. But it's fine, ne?
Ausi o tsamaya le gate ya hae. Akere tsamaya le yona. Ya, o tsamaya le yona wena. Wa ka e shop. Ya, wena o mo rekela e shop akere motho wa hawa akere. Re thusisa akere. Thank you ma e le nthusisa witse. Ne nka se mo kere bana ba I collapse mo aka. Nana ke ba tlhokofetse sentse ditla. Nana ke ba setsa tlhokofetse senketle re tle. Ne ba ile re motho wa ka ke meta. O bolaile. Tle ke medalist ya ka se khoneo. No, okay. Kampana tlhokofala re le tempo re na le bo back evidence. Okay. It's time to see attend it. Or phone le ya re. Ya fonela someone. O traisa motho. Ya kopa o fonele someone. Motho o febela fetsa o tlo phone sa di ambulance. Kopa o fonele someone ne. Okay, I think we're getting out of hand but igate sihamba nalo usisu uphuma nalo gate lakhe and then usiso munye si manje wayidlala ngona siswayelo silo umthele starting. Akakwazi kwakho lo silo complain ukuthi akakwazi kwakho kanti unomfazi wena. Why you meant slim? Uyamncanga umncanga phambi komfazi wakho. Wena uyozani? Ukhalosana. Wenzani? Wena mahloni ngaphambi kwami. Mangifuna ukuchaza ukuthi wenzani. Nyaka! Nyaka wena imali, bona ikhanda. Ubindoda imali, iyo ibidesign umfazi. Wona ikitangiphethe wena. Ngiyazi. Beka manje inhloko mina ngijani. Mara bapho wena nengane, mina nginayo. Ngitshela ukuthi ukhanya wena. Yathi lesahlanye wena ukhanya uthanga. Okay. Uzana ukuhleka. Habiso, dali imali yakho. Senzeni. Ngani ngithatha ukuyinitho. Okay, uzothatha imali akalo yona bona lo ngibathanda ukuthi uyinto enjani uyakondiwa uvunyelwe tshela lokubanga madam uyanya lona uyanya msulu uyanya wena maleka bani lokugeza masela kwethu uyanya wena uyanya wena uthini ayenzene masende John uthini aqhoni kwethu akagezi everyday mina gezi foster him uyanya wena Thabiso bakakunyabani ngimthatha lamaanda ngimfaka kunyaba ngento tozageza lo wena thina amantombazane wena baby made mistake baby yani bakonjebulekisa hole sorry no baby yani yini ngikithe sikusayo ukuthi wena masende wakho anenkwethu yini ngikithe sekayo lapha yini akwenza ukuthi uhleke ubona ukuthi ukhalmi kakhulu ukhalmi mama uyambilisa wathi ngiyambile ngibambi wasimele sisi kamena amasehla ona mahloni ihlekani yini akwenza ukingitheke bhuti okay ngiyaxolisa uxolisani futhi wena Tom wena ngiyokuphekhela impahla yaphume kwami wathom uyaqala Tom ngijolele ngaze mina ngimazi so usuthi yayisha into yakhe ngoba kusoqala lo mina ngimazi njengomuntu osiphukuphuku lo onjena la ola ngiyafuna Thabis wahlala abafazi bayalwa ndoda ngabe ufuna ukwathela umfazi ufuna ukulothela umfazi mina ngazi hayi wena mani usisibhudi waye usisibhudi kanje waye usisibhudi Thabiso waye sorry cameraman ngwe Khuluma ufemswa yini Thabiso ufemswa yini ke wena ngike ntombazane le first time ngicela ukuyibona ngavela ngayithanda yabo bese lona wena wenzani lo uyamondla lo umenzani yena na ngiyamdiza ngidisa baby unike imali yabo so that's why mina ngiyakudisa so you understand something osebenza mahlalela wena understand something mahlalela wena into yaziyo ukwazi kuba emakhuleni wena uyahlala emakhuleni 24/7 uyapi wena okay into yaziyo ukhethini sasemakhuleni emakhuleni wena nona ngenza wenza njani khuluma nathi phela mfethu nomuntu manje unomuntu qala manje ubana nomfazi Tomini how many years amtshelanga ngani ukuthi umuntu 2 years ngishadile manje abantwana abadala ngoba uyi1 na 15 mina na 8 yeah ngamthola ungishade after 2 years bekuyi 2 years dala ngaba nayo abantwana from safuna isikole wathi uchichi bami lo angibreaka lo athola 2 years
Sorry. Okay. Bounce Shem. Ngicela ungizikele ngayo. Ngibani shona? Manje nangiphela unomfazi. Nomfazi umenza njani? Ngicela Ufuna ukukushada, ufuna ukukushada ngemali kaBaby yakhe. Hayi. Bathi uyanuka lo bathi agezi. Agezi lo. Bonga muzo wena ololong. baby. Ya wakufa man. Imali ipande yesol. Wakufa angikhamareta awukwinex. Uyayi. Ufuna ihug. Uyayi. Yathi uyibhoza yonke. Wapela ukuthi ufuna ihug. Uhlala ngemali akuphayona. Uhlanya wena. Uhlala emakhule na ugezi. Thabisa ufunani wena yini oyifunayo? Ngenze njani? Angazi. Okay. Yenza ukucabanga ngayo. Uyanya. Uthini? Uyangithanda. Uthini? Uthini? Bheka listening. Uthini wena? Uthini? Ongeke? Uthini? Thabisa. Khuluma indaba start. Ngifuna start. Khulumani. Beyangiphoka mnandi Thomi. Awusawazi nalamaredo ukuthi ane aqhunqile nenkwethu. Ngizoni features ngithi. Wethu. Ubona ngathi uyibhoza maswena. Uyani? Chance yani. Uyibhoza mas. Mina ngimthathe ngithi. Uyani. Unamali wena mali uyofuna umsebenzi. Asibaby uyasebenza. Uzo understand ukuthi Una shame wena una shame. Uyasebenza windoda nya. Ubona ukuthi uyenza iphutha. Uyanya wena uthini? Wangibambi manje ngingcobile. Wangibambi. Khohlakele kabi wena. Ufuna ukwenzani? Khuluma. athi ngihambe. Uhamba uyaphi? Uyakwatisa. Thomi. Bakubiza ngo-O. Kimang Thabisa wena umuntu athabiso. Yawena Ngiyabhiliva urathabi o. wena stebe. Ngiyenzini mangiyekele ngithi. Kuyafana ngiphelile ingaba. Wena leli phaqaphaqa lokho laphuma esitolo nawe. Ngiyekele manje ngizozenza njani? Uyaphi? Manje ngesinye sakho enzelana uzolungisa kanjani? Mina Uzenza njani? ngithanda Ngithanda ukunuka. Mntana abantu loyana. Lo mntana abantu loyana usenzana ngaye? ngiyamiyaka. Uyamyaka? Mtshele phela. Mtshele. Ngitshela phela nangithuthi. Ngitshela uzabona. Bazabona bathi nuka. Uzafuna uzamfuna umlamu ubalekile. Kabani? Endlini kabani? Onaphahla wena. Uyendlini kabani? Onaphahla wena. Wena unje ngenxa yami. Ubiza into sindoda impatha wena. Unje ngenxa yami. Uyaphela kabani? Uyakabani endlini? Asambe sindlu. Uyakabani wenzani? Ukhuluma ukuthi yabona. Khuluma yini? Ufuna ukulobola lo. Uthuli ufuna ukulobola. Fonisana yini? Ngoba wenza uthuli isilima. Yini? Ngoba umfazi wakhe neke udala limele, kudala umenza isilima ulimele manje. Uyazi ngicela wenze njani? Uzama ukukhulumisana. Ngikhuluma naye. Uyahanya wena. Ke uthuba Thandwa. Bheka. Thandwa. Uthini? Ngibani? Uthini? Ukhasele nokuchazela. Sabiso chikhuluza phela. Simile la sina uqada nothuli. Khetha. Khuluma baba. Ngiyangithanda. Uyakuthanda. Ngiyangithanda. Thanda Thanda lama. yaba uyislima. Na umfazi okuthanda yaba lo uyakwakha. Thuli phela beka wadla ungiphaka mnandi. So uthi umfazi wakho manje? Ngwasini usithanda imali yami, ngona uthuza. Yeah. Kanti ucabanga manje ukuthi wena ufuna ukuthi umfazi wakho? Yeah. Thomi manje wena uyondla indoda yambona ukuthi umondlile. Ngiyayisola sisi, ngiyayisola. Yazithini na? Uyazisola? Ngiyayisola. Mina angazi Ungaphinde. angazi ngizenza njani. Ufuna ukuyenza njani? Ngifuna ukuchuza. Chuza phela. Ngizomchuza. Ungamchuza ngisho siyahamba. Ongamchuza ngiyahamba.
salofuna ukumthuza uthuza ubani ke thuza mayikhethela uyanya uthuza ubani Angisakufuni. uyanya Angisafuni. uyanya Ngisasafuni. ungeke mara usangifuni bekwenze njani ngada usangifuni bekwenze njani ungeke singiyena ngeke awusamanyaka hey angihambi mina angihambi wena indoda yami wena angihambi wena ungowami wena uyanya wena angihambi ngeke angihambi Ngisafuni. angihambi awufuni bekwenze njani bekwenze njani Kombani. ungenza ibhari wena ne ungenza ibhari ungeke ngeke awusibona ukuthi ungenza ibhari wena ne ungeke bapha wena naye ene bakhetha wena nanga wena faka yona kwami umbhede wena wena nami wena wena umbhede wena uyakhuluma lo wasela boy siwadlalo ngiyamazi ngowami lo nyeke wena sifebe nyeke phambi ngomfazi wakho nyeke ukhohlakele wena ukhohlakele Ukwenzeni? nabathini wena ucabanga ukuthi uyenzayo inkulu nyeke Ngiyekela mfethu asengenze ngisafuni. nyeke ayikho leyo all these years ungabona ngowami uyanya Ngiyekela ngisafuni. awusamfuni Yeah. uceda ukudla imali yakhe awusamfuni uyahlanya wena ubani wena uyaphi ngeke Adinga kumfazi. uyanya uyenzani wakubani uyanya wena uphilile la uyanya wena wangibambi ngithi wangibambi ngifunani yinto engayifuna kuwe ngoba bantwana bami wena ngowami uyanya mfazi wakho wena mfazi wakho wephepha uyanya wena ngiyayibona thula munyaki thule mfuni ngeke wena nyakele wena angifuni thula nyakele wena uqeda ukuthini baby amanyala uyaphi Nkosana. uyaphi nyake wena
Tswa ma le batho ba ha. Ina ba tsamaya pepenya. Are montshe ba ke no fa motho a tsamaya. Ya, tsamaya. Tsamaya, tsa diaparo tsa ha. Tsa diaparo tsa ha tsamaya. Tsa diaparo tsa ha tsamaya. Itse. Itse ko batsa ha tsamaya. Lanyala la. Tsamaya. Lanyala la. Tsamaya. Kasanya kwa mtu mmoja. Lanyala la. Mtu mmoja kasanya. Hawana sefafe toka mo. Sefafe ka le toka fowe. Kale itoka mo. Itwa. Wani bana ni rekerete sasa ke toba ka ni rekerete. Toba ka ni rekerete. Ah, itoka. Tsamaya le batho wa ha. Tsamaya le batho wa ha. Ai sisi. Kaninyanga. Anya ke sengolo fete na lwetsa. Itoka. Anya ke sengefele wena. Tsamaya le batho wa ha. Yama wena sengefele ke. Mtu mmoja. Ade re go tlhalosetsa wena. Umfa. Go fengo. Ba ngona ka. Bona ka mo ka phaka. Itwa se suka ke ka mo. Okay. Wena o winne ka mtle. Ya ke tawo are itwa. Intube. Itwa. Mo tsa batho wa ha. Tsamaya. Utlwile mani. Tsamaya le batho wa ha. Au sa gripa itwa. Mtu mmoja. Tsamaya. Tsamaya le batho wa ha. Itwa mo. Ai sisi. Ai yabona vele bayakuqosha vele. Ito tsamaya. Ito tsamaya. Asmaha. Come on. Gulo ta. Wena le go botse. Gulo ta. La go robala ka mo. Tsamaya. Why umuko? Ke motho mongwe. Re tsamaya. Dirisa kae? Etsa eng ka tsamaya. Tsamaya. Tsamaya lo. Akusanya. Ekisi bangafane ngubo yazi ukuthi uzolala kahle khona. Ufale kube wa. Bawufali kube wani. Ufale kube wa nomsamela. Itsa. Ufale kube wa. Awuzama ufaka kubonyana. Wena kube wa nomsamela. Wabufama? Uwe. Itsa rana. Akusanya. Tsamaya. Tsamaya. Wena utoya wena. Dale bata ha. Itsa. Agarra kita ha to. Utonya. Agarra kita ha to. Utonyala wena umwana. Tsamaya. Wabona wena ne? Manje kopana lwena. Akhalofile wasibuyi. Yana utsani chance. Itsa wasibuyi. Utsani chance. Ya, ubeka nani? Kamo kwasirubale ngene. Mali yakho kakhali. Kamo kwasirubale. Amanyana. Wari ungeli ungirele. Ngakukisa kamonke. Angesicede. Labarbatana. Karo tangapela. Urumile. Asiyaba wafufa itwa. Onyaka. Utonyela ngene. Ya, onyaka. Ke tla le gobatsa le dithu. Ufai. Mara wena o tla o itse ka tse kolo ka serobale kamo. Mama. Mama. Ufile kuba wani. Akiba, rosa Utafanda. Ano ba rin kita? Dito. Utsay! Oh, dikati sa ko. Utsay! Utsay! Bana mahufile Bakosha ne-decoration yakho. Bayakhipha. Kar ufile utokana le wasale bana ba batho utsay! Asanya. Utsay! Mutulu le mama asanya ka groise. Le mama asanya. Asuwi! Utsay! Utsay! Eh, tsamaya, tsamaya. Kanto niya ka naling ka. Eh, kanya ka rin nalang pipenyane, marubiso ako. Ano lalay? Bani twa ufile le monna se itwa sa ufile sona. Yana re go botsa wena tlo. Ya re o tlo. Uzobulawa yini? Utokwa ka sometimes sa musa dola mufile sona. Yamntana lo ithuke. Ngizobulwela mntana. Kudisana Kona kona jale chata no akusabereka no ntsa ka mpumutsa. Ya. Marchata te ngeja. No Ungasibuyi. Chifta mutsamaya. Omona kamregetse. Omona kamregetse. Sham. Ya kamregetse la Breka la gabyala. Tsamaya le batho ba re go re stela re chile. O ka breka la gabyala. Ka re nyaka tsela ka serubale ka nyame. Asmaham. Never. Asmaham. Ke bona le sekele ka le bereka tsaya. Tsamaya. Tsamaya. Wena ke tao klapa wena. Kamuna la msumu. Bawunyaki kama. Bawunyaki. Sasi ntwana ke ya from the foundation. Kana beno ngano tlo polela
dithala. Ke khotlheletse marata ga ya bana ba bo. Hana mo ke yang. Hana mo ke yang. O berekile kae wena? Hana mo ke yang. O berekile kae? Ba o kubile mara wait out. O berekile kae? Abuti, ke na go ke yang. A ke shift. Anya go mpa le ngwana mo wana. Ba re wa rena go wena o nne go Ba dintsha dilo tse one by one. One by one. Ka tso di latlhela go nna. Umkekulu. Yeah. Gore di tlhakae. Umkekulu. Amatoil. O wa ntlhaloganya. Yeah. Mokokolo o hweleditse shanka. Mokokolo o hweleditse shanka. Gore wena o kgona ba mma tlhogwe. O kgona go bala. Ya, ga tsata. Ka tega motla ka mo jesa dog. O berekile kae? Tshela se. Tshela se. Tshela mau. O tlo go tlola di phate ka mau. O tira ka re tsaka di bya. O re na le pipenyane ka gape, lo sharp tsamaya jo. Tsamaya. Tsamaya jo. Wena, ke tla o bontsha story. Tsamaya. Ke tla o bontsha story. Story say. Ai man, ai man, wa bona, mama bona rutile dilo tsa bolong. Solo wa bona ka mtsana ka tsena feste. Ma ka na rutile molong. Se tsamaya le batho ba. Mau ke na Ba loya. go tsena le feste. Na tsena feste tsa tsamaya. Ito tsamaya. Mau ke na loya. Tsamaya le batho ba. Tsamaya le batho ba. O tlo nyala wena se five. Tsamaya le batho ba. Yo ka tsena ka monku. O tsena ka feste. Ai. Au siya go kena ka lefaster. Ka tsena ka monku ya ga. Ya go kena ka Ke maka mo. Ke tsona mo. O nya go kena ka lefaster. Ka tsena monku ya. Ka tsena monku ya al feste ta. Ito kwa na mrumile yura to a ko tsena iso ka. Ka mo nya. O tlo bolella nna gore ke tsona ka lefeste. It's a gambo ka Mazambane. Sis ke sqaela so. O tlo monna mazambane. O mfifi monna mazambane. O sa di mo fe wena. O ka ba feste. Mazambane se. O mfifi monna mazambane. O mfifi monna mazambane. O tlo ka lefeste ro. It's a gambo le batho O tlo ka lefeste ro nna. Mo le batho ba. It's a gambo le batho O ba. na le nwe. It's a gambo le batho ba. It's a gambo mo ke bula tsanya. Aksanya nya ga bereka ba ke bula. It's a gambo. It's a umkekulu. Tsanya ka kami. It's a le batho ba. Ma o rita bona monna a fi mazambane. Sqaela. It's a le batho ba. It's a le batho ba mo tshiki. Wena kwana mma o rutile mboloyi. Lelo tsa o tsina kana ka lefestero. Umkekulu artamasa. Umkekulu man. Asihambe manje isikhathi sami siyaphela yazi. Ushine mma washu. Wena kwana mma wa bontshitse so sebo. Tsamaya. Wena nna kana na le batho. Yeah, isa. Wow. Katseng. So sa sithindikala. Yeah. Chop. Bahurela Say yethu. yethu. Bahurela Sqaela. Sis. Mawashuka maphothela maw. Kat. Ari tsamaya ka bolela ka maka wena ka seswa ka. Tsamaya. Wa pare di tsa khutsa. Tsamaya. Untwana le mpupa inyane re tanga pele sei. Sala mo faya na mala sekamo. Sekamo. Ke re mo mo. O sa tampela ka mo ka maha. Wa itse le sengolo le ka batla le ka. Wa itse le ka kana. O re kile kae we? Marata. O re kile kae? Ni thala ta. Musono. Musono. Lela. O lela ampeti. O lela. Ngatsene bile. Ka tsena ka mo. Bonya wena wona. Ka tsena ka mo. Nyela, wena nyela. It's a gambo, it's a gambo. Ka tlosa tsamaya. Bona loro o phela ka mo ntlong yo. Ka tlosa tsamaya. Tsamaya. O sa tsamaya ka. Tsamaya man. Tsamaya. Tsamaya. O se ka ba ke pulo. O se ka ba ke pulo. Ito tsamaya. Ifedile shela. Mari just go to see. Ah, tama jana teka ka wena. Kira hala ro wala lo na ka teno.
gona ka montlong yame nka re wala kae gona ka montlong yame nna ke beauty lady no go nyako impressa mosadi ola ka gore nna a ka itsa sebe